Okay. Okay. So, amat gembira hari ini. So, kita akan belajar tentang Buddha dan Facebook Growth. Okay. So, menurut kita punya pengalaman lah, okay, market sekarang, kita ada 4 cara yang amat berkesan untuk membuat marketing. Okay. So, kita rasa ramai orang masih, especially member baru, masih sedang mencari jalan untuk mencari pelanggan. Okay. So, seperti yang semua tahu, kita punya boleh dikatakan bread and butter lah. Cara utama kita ialah itu kita punya Facebook ad lah, sponsor yang perlu bayar itu lah. Itu kita panggil itu guaranteed lead program lah, GLP. Okay, itu syarikat akan buatkan. Okay. So, itu memang cara yang amat senang lah untuk member yang busy ke. Okay, so most important ialah kamu bayar itu 350, okay, kita akan kasih kamu itu kontak. Ada member yang tanya itu kontak kan lama ke itu kontak memang is updated punya. Okay, so dia itu kontak is age dia punya age about 1 hari saja. Okay, sometimes about half a day lah. Okay, kita akan kasih you. Itu kontak baru. So sometimes kalau kamu dapat kontak itu, memanglah mungkin you dapat 70 kontak ke, ada mungkin 50 dia akan senyap. Tapi sometimes tak penting. Apa yang penting ialah kita kena tahu daripada 70, actually kita perlu bawa about 2-3 pergi appointment saja lah. Itu yang penting. Yang pergi appointment yang penting. Okay? So, kalau kita ingatkan 70 orang, 70 pergi appointment wah, itu Ayu kan, dia tiap-tiap dia Ayu mau taruh 35,000 buat ad lah macam. Okay, masuk internnya lah. Memang itu contact kan, memang ada customer. Leader Vincent selalu cakap lah, grade A, grade B, grade C. Okay, sekarang memang you nak cari grade A biar customer memang susah. Okay. Tapi sebenarnya depend on your luck lah. Kalau kamu kena itu grade A, memang okay lah, dia akan reply you, dia sangat cepat pergi showroomnya. So most of the time is market banyak customer grade B, okay? Apa ialah customer grade B? Means customer yang sudah survey project, tengah survey project, sudah survey project, okay? Tapi ada hati nak beli. Tapi dia punya feel nak beli macam 50-50. Dia perlu kamu lah. Dia perlu kamu semua yang hadir hari ini untuk convince dia, beri urgency kepada dia untuk membeli produk kamu. Okay. Itulah yang amat penting. So itulah kerja kamu. Itulah servis yang kamu beri kepada pelanggan. Okay. Okay. Untuk menarik dia pergi showroom. Itu amat penting lah, okay. Follow up sebagai seorang konsultan, sebagai dalam tanah sangat penting. Ethan selalu menasihatkan semua, jangan harap customer call, Ayu, saya nak pergi showroom sekarang, Ayu datang tau, saya tunggu you, Ayu. Memang 1,000 kontak mungkin ada satu lah. Itu adalah hakikatnya, okay. So, apa yang kita masukkan ialah kita kena take action, okay, untuk buat wrap up dengan customer, menjalinkan hubungan dengan pelanggan kita, memberi urgency kepada dia untuk datang showroom. Kalau ada apa soalan yang dia tanya, kamu tanya dalam grup lah, okay. Kalau dia tak jawab phone, kamu boleh message dia. Kalau dia tak WhatsApp tak jawab, kamu boleh SMS dia. Dulu itu leader Vincent dia selalu cakap satu yang amat betul, ialah selagi customer dia tak marah you, you jangan kacau you Miss Nohida, you kata you jangan kacau tau. You kacau lagi I block you tau. Kalau selagi customer tak cakap macam tu, Miss dia masih okay punya. Okay? So sometimes as a consultant baru, sometimes apa yang terjadi biasanya terjadi ialah kamu message customer, blue tick, okay, customer tak reply you, kamu rasa itu kontak tak quality. Actually bukan.
So sometimes pelanggan dia ada fikiran sendiri. Kamu tak tahu dia buat apa mah kan? Sometimes mungkin dia busy ke. Okay. So ini semua grade B punya customer. Dia nak minat property. Okay. Sebab kalau dia tak minat dia takkan tekan itu hutang punya. Okay. Okay. So tapi dia tak minat sampai dia akan macam dia tak minat sampai dia akan macam Cik Nur Hidayut, saya nak beli ini saya dah cari rumah dah lama dah. You cepat saya nak booking bila saya boleh datang Dia tak sampai macam ni level lah, itu grade A dia, faham tak? So, maksud kita yang grade B, you really need to take care loh, okay? So, lastly is grade C punya customer. Ialah customer yang cakap, saya tak daftar. Kenapa masuk naik nama punya? Aku tak ingat I daftar. I sudah beli rumah. Gaji tak qualify. Itu semua grade C lah. Memang ada punya. Okay? Tapi yang paling penting ialah we need to take care of our grade B punya customer and convert them to become menjadi grade A punya customer. Okay? Itulah kerja kita lah yang paling penting lah. Kita jangan mengharapkan grade A punya customer. Okay? Memang hakikatnya dalam 1000 kontak mungkin ada 1 lah. Atau mungkin ada 10 lah. Macam tu lah. Okay? So, kita hari ini nak kasih training ini, tapi kita nak kasih dia mindset lah untuk kamu follow up lah. Okay? Sebab itu amat penting sekali. Okay? Cara marketing kita ada 4 lah. So, 1 GLP loh. Yang kedua ialah Facebook group. Okay? Facebook group, satu perkataan, konsistensi amat penting. Okay? Dan nanti kita hari ini ada satu senior, okay, pemimpin yang ada datang lah ini. Nanti saya suruh sharing lah. Memang seorang yang amat baik sekali dan amat bagus dan konsisten sekali okay. Nanti kita akan suruh dia sharing lah, okay. Facebook group, perkataan pertama konsistensi, okay. Kamu tak boleh post 1 kali, okay. Lepas tu kita kata, tak ada orang reply, Facebook group tak boleh lah, tak boleh ada macam tu, okay. So kita ada satu top seller last year, dia rasanya dia punya part time income 100,000 lebih kurang lah, aku tak ingat lah, okay. So 100,000, okay. Dia 50% lah, dia konsisten Facebook group, dia post sampai sekarang kan, tiap hari saya pun nampak dia masih konsisten Facebook group. Actually sama kita pergi tandas kan, pun kena 30 minit. Kita basuh itu, gosok gigi pun about 2 minit. Actually you tahu, you post kat Facebook group tiap kali kan, okay. Ambil you about 5 minit saja. Kalau you cepat lah, you dah mahir lah, okay. So sekarang, paling penting kalau you post Facebook group, konsistensi. Kena selalu tekannya, okay. Kau, apa? Okay. Konsistensi amat penting dan kuantiti. You kena post banyak group lah. Kalau you close 10 group ke 15 group saja memang susah lah, okay. Itulah dia. Dan ketiga ialah mudah, okay. Ayo tunjukkan. Halo, Ayu, boleh mute kan? Bos. Kita. Yang belakang. Okay, thank you Ayu. Okay. Okay. So yang ketiga ialah mudah.my. Mudah.my pun memerlukan duit. Okay, Facebook group ialah free dia. Mudah.my satu lagi perkara ialah konsistensi juga amat penting. Okay, mudah.my satu ad itu property RM5. RM5 ialah ibarat nasi campur punya itu costing lah. Okay. So, mudah pun konsistensi amat penting. Mudah you letak itu ad, okay. Sometimes dia tak ada responnya. Tapi RM5 saja mah, okay. So, apa yang penting ialah you kena repost. Nanti kita akan ajak. Dia ada satu ialah repost. At least lah kita rasakan kalau 1 bulan you nak fokus on mudah, you kena menghabiskan lah dalam satu ad okay. You kena menghabiskan lebih kurang RM150 lah. Okay. You kena ada about RM150 untuk buat ad mudah 1 bulan, okay.
So apa maksud internnya lah? You tiap-tiap hari kan. Actually tak payah 100 lah, 50. You 70, lebih kurang RM75 sebulan dah cukup lah. Okay. So satu hari you post RM5, lepas tu 2 hari you repost lagi RM5. You repost lagi RM5. Okay. So satu bulan ada 30 hari mah. You repost 15 kali, bermaknanya berapa? 15 kali 5 berapa? 75 kan? Nah, RM75. Okay. Untuk buat ini ad. Of course kalau you ada lebih budget, you boleh repost lebih kerap dan you boleh buat a few project juga. Murah memang ada itu dia punya effectiveness punya, okay? Tapi keluar duit apa penting lah, okay? Itu RM70 sampai RM105. You nak buat, you nak fokus mudah, you kena keluar lah. Kalau you expect satu bulannya lah keluar RM5, kita boleh beritahu you sekarang tak payah buat. Okay? So itulah mudah, okay. Ketiga ialah Facebook Live lah. Facebook Live sekarang kita tak ajar lagi, okay. Tapi kalau you guys tahu, memang screen blank atau my place problem. Dia kena swipe, I rasa ada ni lah. Cuba swipe sikit apa dia punya ni. Okay. Okay, bagus. Itu nanti kamu siapa Naruk mungkin boleh cuba swipe tengok boleh tak? Thank you . Nanti boleh nanti keluar grup, nanti masuk balik atau restart loh. Cuba boleh tak? Thank you . Okay. So ya, ketiga Facebook Live lah. Tapi Facebook Live sekarang kita tak ajar lagi. Nanti kita tunggu kita punya Ayu dia akan ajar lah. Tapi bukan sekarang, mungkin next month kot. Okay? So 3 cara. GLP sangat senang loh. Back in 335 kita akan kasih kontak loh. Okay? Yang kedua Facebook Group. Yang ketiga mudah.my. Okay? So kita akan start di Facebook Group dulu lah. Okay? Ajar semua. Okay? Semua boleh dengar. Okay, kalau ada apa soalan, kamu boleh buka mic loh. Sebab Ethan dah sharing itu screen, Ethan tak nampak kamu punya message-nya, okay? Okay, ini ada, Ayu boleh nampak kan Facebook Ethan? Ayu. Boleh. Boleh ya, semua nampak. Okay. So ini adalah satu Facebook contoh yang Ethan sudah buat lah, okay. So amat penting, okay. So satu soalannya lah, you guys tanya, saya boleh post guna I punya sendiri punya account atau I kena create lagi satu account? Up to you, okay. Kalau you nak create satu account untuk buat property, up to you, okay. So macam mana saya post kat group, okay. So amat senang. Pertama sekali, you kena add banyak group. Okay, kalau you tak ada banyak group, memang dia kurang effectiveness lah. So keyword pertama, okay, ialah you kena pandai cari keyword. So keyword yang paling common ialah hartanah loh. You bagi group, okay. Boleh follow kan? You boleh follow Boleh nampak. Okay. So you kena tekan join loh. Ini account baru Ethan lah. So tak ada groupnya, tak payah group, okay? You kena tekan join. Okay? So you kena fikir keyword loh, okay? So kalau let's say you macam you jual itu kat KYA itu Rezak Melayu punya property, you boleh lebih you boleh tekan keyword Bumi Putra loh, okay? So dia akan keluar lah macam ni. Okay, so you answer dia lah. Sometimes itu ada group dia perlukan you buat macam tu. So you join lah, you answer dia lah macam semua tu lah. Okay. So keyword sangat penting atau you nak buat Akasia, you tekan KLIA lah. KLIA, you join lah. Okay.
So you kena guna kamu punya kreatif untuk fikir itu keyword. Kalau Melaka kan boleh target orang mungkin kerja Singapura ke, okay. Okay, so Singapore working ke, tengok ada group tak? Singapore job, okay. Terus Melaka memang yang paling general punya lah, okay. Atau kalau kamu nak target itu cikgu kan, guru Melaka, tengok ada tak? Geng viral, teluk tak ada. Geng business cikgu-cikgu Melaka, wah ini bagus lah. Lagi you ada join ni. Ada geng cikgu-cikgu Melaka. Kami guru tadika taska wah. Ini you jangan tengok dia 5,000 orang saja. Macam ni grup yang kecil kan actually okay punya tau. Okay. You 100 lebih kurang sikit lah. So 1,000 ke atas orang okay. Geng business cikgu-cikgu Malaysia. Ini pun okay. So ini you kena guna you punya kreatif loh. Okay. So Ethan kasih kamu sedikit idea lah. Kamu kena fikir sendiri loh. So target kamu ialah add sekurang-kurangnya okay 200 group. Okay. Okay, lepas you dah tambah semua group lah. Okay. So sekarang ialah you kena posting. Okay. So macam mana posting okay. Okay, sebelum posting Ethan akan mengenal kamu satu aplikasi yang sangat senang okay. Nama dia TextPen. Ini TextPen Ayu boleh nampak kan? Nampak TextPen. So apa tu TextPen kan? Okay. You boleh set you punya keyword macam ini message macam tu. Sangat coba mana Akasia punya? Akasia punya macam ini sangat susah kan nak type semula. You guna app TextPen, you buat macam ni, nanti ikan akan tunjuk magic kepada you sangat bagus punya. Okay? So you pergi what are you selling? Okay? You masuk satu group lah. You pergi what are you selling? You boleh ikut Semua boleh ikut Okay. What are you selling? So kategori you pergi property for sale loh. Okay. Okay, so kita akan tunjuk itu dia punya you just type kamu punya set itu keyword lah. So terus boom muncul. Tengok ini kan. So itu TextPen sangat senang lah. You tak perlu copy paste semua. Okay. So ini aplikasi juga diajar oleh kita punya senior consultant Ramli dia IT pun sangat hebat punya. Okay. So ini title kan sangat penting lah. Kamu kena guna itu creativity untuk fikir loh macam kontor mampu milik. Dengkiu macam tu. Okay. So you letak harga loh. Atau you boleh letak kondo murah, kondo 3 bilik. Okay. Tengok you jual projek apa lah. You kena guna creativity you loh. Creativity amat penting lah. Okay. You letak Sepang. You letak Dengkiu pun boleh. Okay. Lepas tu you upload gambar loh. Okay. Coba ada satu gambar ni. Ini. Ini gambar Akasia lah. Okay. So terus post. Ini adalah dia punya hebat. Sebab kita tak banyak group so you tengok kita hanya ada 2 group saja. So saya tak join. So kalau you dah join banyak group, you boleh tekan ini. You boleh tekan banyak punya. Okay. Lepas tu you tekan publish. Tapi you jangan share kat marketplace tau. Sebab marketplace dia tak boleh share setiap hari punya. You hanya boleh share 1 kali saja marketplace. Okay. So kalau kamu ada banyak group, you tekan semua group. Okay. Lepas tu you tekan publish. Dia akan blast kepada semua grupnya. Okay. So itulah dia. Sangat senang. Okay.
Okay, Ethan buka balik kan. Okay. So ini sedikit ada beberapa tips lah yang Ethan nak kongsikan untuk semua. Ialah group kena banyak, okay. So you bila sharing, you tak boleh share kan satu kali, you tak boleh share more than 20 punya. Dan you jangan sekaligus share 100 tau, nanti you kena ban, okay. So kita nasihatkan pagi share 20 group. 20 sampai 30 group macam tu lah. Tengah hari share lagi. Malam share lagi. You tambah satu hari dah habis 100 lah. Okay. So itulah tips. Okay. So sebelum kita move tu, itu mudah. Okay. Kita nak menjemput lah seorang senior consultant lah yang amat bagus sekali lah. Okay. Walaupun dia part time tapi hartana kan dia hati full time lah. Okay. So kita nak jemput Nagesh, you convenient lah to just share some your experience regarding this Facebook group. Can. Okay, kita akan boleh jemputkan Nagesh. Boleh dengar? Boleh Nagesh, boleh. Okay. Thank you Ethan. Okay, selamat malam semua. So, sorry saya dekat luar kat sini. So I akan share sikit lah mengenai I punya macam mana saya buat saya punya sharing dekat Facebook. Sebenarnya saya pada awal memang saya buat GLP list program dengan Ethan. Okay, itu saya pernah buat. Kemudian saya ada buat lead sendiri. Dan yang paling penting yang berkenaan dengan Facebook post ni, sharing ni. So untuk makluman saya, kalau tak silap saya sekarang saya ada lebih kurang dalam more than 200 groups. Lebih dari 200 kumpulan. Jadi macam mana kita nak dapatkan kumpulan itu macam yang Ethan share tadi. Kita kena pandai cari dia punya keyword. Kita kena join dia punya group. Dia ada group yang public, ada group yang personal. So biasa group public tak ada masalah. Kita minta join, dia akan terus bagi kita masuk. Kalau group yang personal tu mungkin dia akan tanya 1-2 question lah. So dia akan minta dia punya syarat, mungkin dia ada etika dia dan sebagainya. Jadi bila kita sudah join, selepas tu kita dah boleh share dalam group-group yang kita dah ada dalam, kita dah join tu. Seperti yang Ethan cakap tadi, kita tak boleh share sekaligus. Kalau sekaligus kita share, biasanya Facebook dia akan block kita. Dia akan ban, kadang-kadang dia akan ban terus. Sebab saya pernah kena pada awal-awal memang ada 2 atau 3 kali saya di ban terus. Dia akan bagi kita masa 21 hari tapi lepas dia tak hidupkan balik kita punya Facebook page tu, dia ban terus. Okay. Jadi bila saya share dalam Facebook group ni memang dia punya impact dia sangat tinggi. Okay. Sebab seperti yang Ethan kata tadi, pada tahun 2019 saya punya pendapatan tu almost lah dah dekat-dekat 100k. Dia kata tadi kan, memang betul, almost 100k. Tapi apakah cara yang paling utama tu, salah satu cara ni adalah post dalam Facebook group. Jadi setiap hari saya pagi, malam saya akan share. Tiap-tiap hari saya akan share. Memang dia akan ambil sedikit masa, tapi kita kena memang lupakan sedikit masa, kita duduk bila kita free, kita share dan hasilnya itu memang ada. Mesti akan ada buyer yang berminat, dia akan mesti akan contact kita. Setiap hari mesti akan ada buyer yang akan contact kita. Okay, jadi saya biasanya itu adalah satu kita punya kita dapat satu maklumat daripada buyer. Kemungkinan selepas dia contact, mungkin dia tidak berminat dengan projek itu, tetapi saya masih simpan dia punya contact number. Saya akan follow up dia dengan projek-projek yang akan datang. Jadi sebab saya sudah dapat dia punya contact number tu. Okay, so daripada sana memang saya dapat closing banyak unit lah daripada Facebook post ni. Dan kita juga boleh gunakan satu lagi cara macam mungkin ada grup-grup yang kumpulan nama dia dalam bahasa Mandarin. Saya akan gunakan Google Translate. Saya akan translate dalam Google Translate.
saya akan paste dekat Facebook search sana, saya akan cari kumpulan tu, saya akan join juga. Okay. Tapi yang penting kita punya etika lah ataupun kita punya attitude tu, apa yang kita share, apa yang kita posting itu mestilah sesuatu yang berkaitan dengan kalau sebab kita join semua kumpulan yang hartanah. Biasanya kumpulan yang ataupun grup yang bukan hartanah saya tak join. Saya akan join grup yang berkait dengan hartanah. Jadi bila kita share maklumat berkait dengan hartanah, biasanya tidak menjadi satu masalah. Okay. So selain itu, selain Facebook page ni mudah pun saya ada buat, tapi yang impact yang paling tinggi ni Facebook page post ni lah, FB post ni memberikan satu impact yang sangat besar. Saya dapat last year I dapat I think almost 75% hasil I punya closing tu adalah daripada FB post ni. Oh. Anything else? Tak ada. Betul lah cakap ni. Terpegun sebenarnya. Tapi ayalah yang cakap Nagis tadi betul, kalau kata saya sendiri pernah kena ban tau. Saya post dekat 75 dekat 80 grup sekali kan, langsung saya kena ban seminggu dengan FB. So jangan dia sorry mencela sikit. Dia kalau kita go through melalui marketplace dia memang ada limit. So dia akan allow kita mungkin dalam 10 ataupun dia ada satu limit, biasa 10 grup saja. Jadi bila dalam marketplace tu kita kalau kita main dekat sana, biasanya itu adalah satu sebab dia ban kita. Tapi kalau kita direct sharing daripada grup post, maksudnya katakan dalam Facebook page saya ada buat satu post mengenai Taman Sarjana Perdana. Okey, dari situ saya share kepada grup-grup yang tu biasanya tak menjadi satu masalah. Tapi dia akan ambil masa. Sebab kita kena share satu demi satu. Dia akan ambil masa sedikit, tapi itu biasanya dia tak ban. Ini marketplace tu yang bahaya sikit. Itulah masa tu saya ingat saya masuk sekali marketplace tu, saya masuk sekali lah. Saya rasa. Ya. Lepas tu kan macam syok tau, tekan semua lepas tu ban. Sama Kak, itu unit DSTA 101 2 minggu lepas tu pun dia daripada Facebook post juga. Sebab buyer tu datang dari MUA. So macam mana buyer boleh datang dari MUA? Sebab saya share dalam grup kawasan MUA. Ada satu grup MUA dan Tangkap. Macam yang Ethan kata tadi, geng bisnes cikgu-cikgu Melaka, itu semua saya dah lama masuk. Jadi biasa kita share. Itu je. Sebenarnya share ni kita tak rugi apa. Sebab cuma dia akan makan masa sedikit lah. Dia akan ambil masa kita sedikit. So kita share, rajin share. Tapi yang penting tiap-tiap hari kena share. Tiap-tiap hari. Sebab bila kita setiap hari share, kita punya posting dia akan naik atas. Kalau tak, dia akan lama-lama dia akan ke bawah. Orang dah tak tengok dah. Itu yang penting. Sama macam mudah tadi kan. Everyday kena bump dia dengan RM5. Baru iklan tu dia akan naik ke atas balik. Kalau tak, nanti dia akan turun ke bawah. Sama. Tapi FB post ni sebenarnya percuma. Kita tak perlukan satu kos yang tinggi. Percuma, tapi masa lah. Nagesh, macam Nagesh kata tadi, Nagesh share balik kan? Nagesh share. Buat post baru ke share yang lama? Post baru lama Kak. Lama. Sebab tu kalau I punya FB page tu, mana-mana iklan ataupun post mengenai rumah yang saya dah uploadkan ke sana, so saya akan share dari sana. I tak buat iklan balik. I akan share iklan yang post yang lama tu I akan share setiap hari. Tapi dalam kumpulan tu, contohnya Hartanah Melaka, bila saya share hari ni, walaupun post tu adalah post yang 3 bulan lepas, bila saya share hari ni, lepas kita share, kalau kita masuk dalam kumpulan yang saya share, contoh Hartanah Melaka, kita boleh nampak I punya post tu dah ada ke atas tu. Maksudnya I punya post dah masuk dalam grup tu. Macam mana nak share dalam grup yang sama Ya? Macam mana nak share dalam grup yang sama? Dalam grup yang sama maksudnya? Kan Nagesh kata contohnya yang Melaka, katalah yang Melaka Hartanah tu kan. And then Nagesh share, dia akan naik. Nagesh share macam mana? Share bukannya dia akan pergi ke kita punya FB ke?
ke macam mana? Saya tak faham lah Nagesh. Tak, I login, I masuk I punya Facebook dulu. Aha. Okay, sebab I ada buat satu page khas untuk property yang I Properties Melaka. So kat situ I punya semua post-post saya ada kat sana. So saya akan tekan share kat sana. Bila saya tekan share, semua grup-grup yang I ada tu akan keluar kat sana. Grup akan keluar. So I kena ingat lah grup mana yang saya dah share sebab kita FB post ni dia bukan kalau marketplace kita boleh main tick, tapi ini dia akan semua grup akan keluar. Jadi kita kena ingat grup mana yang kita share sekarang, grup mana yang seterusnya kita kena share. Okey, contohnya bila saya tekan share, semua senarai grup tu dah keluar, dia akan ada lebih kurang dalam 200 grup. Okey, yang pertama Hartanah Melaka, saya klik Hartanah Melaka, saya post. So dia akan keluar sana. Lepas tu dia akan balik semula kepada Facebook saya tekan lagi share. Okey, dia akan keluar balik semua grup tu. Tadi Hartanah Melaka saya dah post, saya masuk kumpulan yang kedua. Saya post balik. Itu dia akan ambil masa sikit. Tapi yang ini risiko dia low. Yang ini Facebook biasa dia takkan bank kita. Ini risiko dia very low. Kecuali kalau ada mana-mana grup yang dia buat report atas nama kita. Mungkin dia rasa kita sudah melanggar dia punya etika grup tu. Mungkin kita tak letakkan harga macam dan sebagainya. Itu dia akan, kalau dia report mungkin Facebook akan block kita. Tapi bila kita buat sharing daripada personal ataupun kita punya own page, sebab biasanya Facebook page kita ni dah lama kan. Jadi biasanya Facebook kalau dia block pun mungkin dalam satu hari dia akan release balik. Kalau kita buat satu page yang baru, okay, kalau di block itu peluang untuk dia release balik itu tipis lah. So saya create satu page daripada I punya personal page tau. Personal FB saya, Nagesh SV. Dari situ saya create satu lagi business page. So saya post daripada sana. Jadi page business tu dia link dengan I punya personal page. Jadi mana-mana bila-bila dia block, pernah 1-2 kali dia block juga. Tapi dalam masa 1 hari. Sebab I punya FB page tu dah lama, dah lebih 10 tahun. Kalau kita buat satu page baru, kita share, kalau kena block, itu biasanya dia kata 21 hari lepas tu dia tak release balik dah. So itu dia punya satu masalah dia kat sini lah. Yelah sebab dia macam zero cost kan, so dia mungkin ada banyak tapi undang-undang. kalau saya punya pandangan, sebab pada awalnya memang saya ada buat dengan guarantee lead program dengan Ethan pun tak rugi juga. Sebab saya buat 4 kali dengan dia, lebih kurang dalam RM1,400. Tapi dia punya pulangan dia daripada RM1,400 itu, 5 unit Sutera Wangi RM35,000. Besar. Ya, berkali-kali ganda. Ya, berkali ganda dapat. 30 kali ganda. 30 kali ganda. Ya, betul. Betul. So sekarang pun I masih ada buat, tapi sekarang lead saya buat sendiri. Tapi FB post saya tetap buat, setiap hari tetap buat. Dan mudah pun saya ada buat. Memang kita kena gunakan banyak saluran lah. Instagram pun saya ada buat. Instagram pun saya buat ad berbayar juga. ID saya tak pernah buat lagi. Mungkin kena belajar buat ID. Nagesh, saya memang suka perkataannya. Nagesh cakap kan memang kena guna beberapa saluran lah. Dan berani mencubalah. Memang betul apa yang Nagesh cakap. Bagus. Thank you, thank you. Okay, ada siapa-siapa tak yang nak tanya Nagesh tips ke apa ke? Boleh tanya? Hello, saya nak tanya. Ya. Saya nak tanya. Kalau macam konsistensi tu kan, maksudnya kita ada masa-masa yang orang kata memang peak tak? Maksudnya kita ada target masa tak? Ataupun kita just tak kisah je, bila-bila je kita boleh post untuk setiap hari tu? Untuk FB group? Untuk FB group. Macam mana Nagesh? Ada masa-masa tertentu ke ataupun tak kisah bila-bila masa? Mana Nagesh? Hello, boleh dengar? Boleh?
Okay, dia sebenarnya tak ada masa. Dia tak ada masa. Tapi kita, okay, biar kita pakai kita punya logik lah. Biasa orang surf Facebook ni mungkin dia biasa waktu pagi kurang sebab dia waktu bekerja. Mungkin selepas waktu petang, mungkin dalam 8 malam, mungkin orang dah rehat, lepas makan, mungkin dia sudah berehat. Biasa mungkin dia ada masa nak surf. Saya biasa saya main sharing saya buat malam. Selepas pukul 8, 8.30 macam tu. Tapi dia dari segi FB punya rules and regulation dia tak ada had masa. Bila-bila boleh share. Awal pagi boleh, petang boleh, bila-bila boleh. Tapi yang kita apa yang kita nak bila kita share tu orang kena tengok kita punya sharing post tu. Itu yang penting. Jadi biasa kalau saya biasa buat malam. Pagi saya ada buat juga tapi pagi tu saya kurang. Tapi malam kalau boleh untuk satu post tu saya akan cuba share dalam semua grup. Kalau dalam 200 saya akan cuba masuk dalam 200 grup. Jadi dia akan ambil masa sedikit lah. Mungkin dalam satu post tu dia akan ambil lebih kurang setengah jam lebih dan sebagainya. Itu saja. Tapi dia tak ada had masa dah. Bila-bila boleh share. Ada ni tak maksudnya macam cara untuk tarik traffic dalam grup Facebook tu? Grup Facebook. Setakat ni saya rasa tak ada. Bila-bila kita boleh share, tak ada masalah. Oh, tak ada cari nak cari crowd ke macam kalau saya ada terdengar lah ada belajar. Biasa I target waktu malam lah. Sebab waktu malam ni orang lebih free, dia lebih banyak serve kan. Itu I pakai I punya ideologi sendiri saja. Tapi dari segi Facebook I rasa I tak tahu macam mana dia boleh tentukan sama ada dia punya traffic tu high ke low. Tapi I pakai I punya common sense saja. Saya biasa kalau boleh saya akan share malam. Kalau hari cuti, contohnya cuti umum ke ataupun Sabtu Ahad, biasa memang sekarang kebanyakan orang dia bercuti hujung minggu. Itu saya akan share 2 kali. Pagi mungkin dalam pukul 10, 11, lepas tu malam sekali. Itu yang penting kita nak orang tengok kita punya post tu. Dan kalau boleh kat post tu, jangan kat bawah tu kalau boleh kita sediakan dia punya WhatsApp link terus. Jadi buyer dia tengok dia terus klik link, dia memang direct terus masuk kita punya WhatsApp. Tak guna kalau dia letak PM kat sana, kadang-kadang kita tak refer balik kita punya post. So satu Facebook page ni, satu lagi saya gunakan page manager. Page manager ni dia mudahkan untuk saya mengurus FB page ni. So kita nak jawab teks ke, message ke, komen ke, apa PM semua senang kita nak kenal pasti dalam page manager ni. Dia satu lagi app kita kena install. Sebab dia kalau direct Facebook mungkin kita tak perasan ada orang PM. Tapi kalau melalui page manager memang semua akan kita akan dapat ketahui semua. Orang message ke, orang PM ke, semua kita dapat. Orang like, semua dia akan bagi tahu kita. Okay. Thank you, Package. Okay, thank you Amir dengan soalan. Okay, Ethan, ada apa-apa nak sambung Ethan? Ya, wah, amat Ethan teruja kepada apa yang di-sharing oleh Nagesh, itu senior Nagesh tadi, amat bagus lah, amat bagus sekali, memang sudi itu sharing itu ilmu lah, okay, amat bagus sekali. Okay, kita boleh memberi itu 10 saat tepukan kepada senior Nagesh lah. Thank you, Nagesh. Okay. So kita akan continue lah, okay. So masa dah, okay. So kita akan continue dengan cara kedua iaitu mudah, okay. So mudah memang kena spend itu duit, okay. So tapi memang ada effectiveness ni lah, okay. Kita akan ajar kamu semua macam mana nak buka account mudah, okay. Coba. Okay, tunggu sekejap. Kita nak begitu.
Okay. Okay. Okay, dah ready dah. Yep. Okay. Okay. So mula kan kamu kena sampai page ini, okay, kamu tekan itu Pro Niaga. Okay. So kita kena register satu account Pro Niaga, okay. Kita akan ajar semua macam mana register, okay. So kamu sign up, kamu tekanlah region kamu lah, okay, Selangor. Okay, register Pro Niaga, kamu ada dua option, okay. So kita akan ajar satu lah, okay. Itu kategori kamu pergi job and service, okay. Sebab kita ialah provide service, okay. Service a professional seller lah, okay. So, kamu pergi tekan next, okay. So itu nama stok, itu store kamu lah, okay. Ke Hartanah Super lah, Hartanah Super Duper lah, okay. So short description of your business lah, itu just cincai sajalah, okay. Website tak perlu, okay. So address jalan cincai ini okay, untuk tunjuk semua saja, okay. Postcode okay. Ini email lah, kamu kena key in dia punya email lah, okay. Ini semua itu city semua kamu kena letak punya lah, okay. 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 Postcode invalid lah, postcode lah, tak tahu lah. Okay. Tekan lah, you dah create lah Pro Niaga account. So apa you kena buat, you pergi you punya email, okay. Okay, you pergi cari ni lah. Semua nampak kan? You boleh ikut lah. Nampak. Okay, you tekan. You klik link ini, okay. Dan you key in you punya password lah, okay. Ini just cincai lah ini password, okay. Dah masuk dah, okay. Go update all, okay. Sekejap. Okay, you enlarge kan, sekejap. You pergi my ad lah. Tekan my ad tak sampai, tekan lagi, sekejap. Okay, you dah boleh start posting. You start posting insert ad. Tapi you kena top up you punya balance dulu tau. Okay. You kena pergi buy credit dulu. Buy credit. Dia boleh, you kena gunalah credit card lah. Okay, 50, 100 ke. Okay, kamu belilah. Okay. So bukan beli dari teh harta ini terus mudah punya. Okay. So you pergi insert ad. Ini kan you kena tukar kepada
house. Tengok you jual apa lah. You jual apartment lah, okay. So ini you kena for sale, you kena tekan owner. Okay. So sebab you mewakili itu pemaju okay. Tapi ini dia cakap tak cukup kredit so kita tak dapat tekan okay. So saya kena buka punya sendiri punya account, okay. Nanti I stop share dulu. Dia kena buka balik punya sendiri punya account okay. Jap. Semua boleh follow kan? Okay ini idea account lah, okay. So kita kasih you satu sampel Ini ialah okay. Freehold gated carded ini. Ini ialah kita advertise itu malimnya, okay. So gambar actually you tak perlu letak gambar sebenar pun boleh. You nak letak gambar sebenar pun boleh. Tapi agak mudah kan, okay. You kena berhati-hati sebab sometimes developer dia akan check punya, okay. So kalau kamu letak itu gambar sebenar, okay. So itu rebate, discount itu semua you tak boleh letak okay. Kalau you tak letak gambar sebenar macam ini, okay. Ini ialah yang item buat yang cangang punya lah, okay. Okay, you boleh letak macam ni. You boleh letak yang gambar you cari kat Google pun boleh lah. Okay. So macam ni lah. Okay. So macam mana dia buat ialah you tengok ini kan, you kena bump kan dia punya ad tau, okay. Cuba. Okay, you tekan multi bump, lepas tu you tekan ni. Okay, kita nak bump mana? I bump inilah, I bump inilah, okay. Bump. Okay. Dia kan masuk macam itulah, okay. So bila you nak bump tengok ini masuk position 22 means you kena bump dia balik okay. You kena make sure you are in the top 10 position macam tu lah. You kena bump Tapi consistent lah, about 2-3 hari you kena bump satu kali lah, okay. So itulah, itu keyword kan actually up to you lah. You nak tulis ringkas, you nak tulis panjang ke up to you punya. So Ethan sini kan for mudah Ethan tulis style ringkas sikit Kau buat sebab mudah dia memang ringkas kan dia lebih tertariknya macam ni. Full loan okay. So tak payah tulis banyak lah, ada orang akan call. Ini I post semalam, hari ni I dah ada 2 orang call I so amat bagus lah, okay. So itulah dia, okay. Okay, so I akan stop share. Ini ialah itu punya account lama Ini kita dah buka banyak tahun lah, okay. So you mungkin akan nampak I punya berbeza sikit lah dengan kamu punya lah, okay. Tapi ini account lama I, so I tak padamkan lah, I guna sajalah, okay. So itulah, okay. Tapi yang belum ada mudah, kamu kena create account kamu sendiri loh, okay. So itulah, kamu ada 2 cara lah, either kamu just register service, okay, atau kamu just terus register itu property, okay. Tapi property kan dia akan suruh kamu letak itu number syarikat, itu tak penting sangat lah. Kamu just letak 1, 2, 3, 4, 5 sajalah, dah boleh lepasnya, okay. So kalau kamu ada apa yang tak faham tentang ini yang itu nombor syarikat ke apa, nombor kamu ke, kamu just PM I, actually just letak 1, 2, 3, 4, 5 dah boleh. Tapi itu just nasihat kamu terus pergi itu service, sana lebih baik, okay. Dan kamu post owner, itulah. So itu sekarang buka sesi Q&A, ada apa soalan tentang posting mudah. Okey. Ada beberapa soalan ni. Okey, boleh tanya? Ada. Ya, okey.
Hai Nabru. Okey, ada nak Hai. tanya? Ya, saya nak tanya, saya ada dua soalan. Yang first tadi yang kita letak region tu region kita ataupun region yang mana kita nak letak ad tu? Actually, it's up to you lah. Itu tak penting sangat lah. You boleh letak okay. video you sendiri pun boleh lah. Oh, okay. And then the second thing is, tadi Ethan cakap kalau letak gambar tak boleh letak rebate. Saya tak faham sikit lah tadi. Oh, itu soalan yang amat bagus sekali ya. Ayu jawabkan lah. Okey. Dia masuk Ethan macam ni. Kalau contoh ya, Melaka. Jadi ini kan nanti leader Elvin akan cerita. Kita tunggulah Narup, nanti Elvin akan terangkan jawab soalan kamu lah. Elvin Alright. standby lah. Dia dah cakap, wah itu jangan cakap lah, tunggu saya cakap lah. Okay, alright. Okey. So nanti tunggu kita Elvin akan tolong jawab lah. Ya, you punya soalan ya. Okey. So ada soalan lain. Ada soalan lain. Amir Haris ada nak tanya apa-apa? Tadi itu William ada tanya satu soalan itu muda punya lead kebanyakan bangsa apa, okey? Okey. Menurut Ethan punya William, Ethan jawab soalan William dulu lah. Okey, menurut Ethan lebih kurang ada 8 tahun lah dalam industri property. Okey, Ethan cakap benar-benar punya, okey. 70% Malay lebih banyak orang yang tengok muda. Okey. 30% is Chinese, Indian itu semua. Okey. So itulah. Okey William. Itu menurut kita punya pengalaman lah, okey. Itulah. Kemungkinan kamu post itu akan more Chinese ke more Indian akan jadi kamu jugalah. Okey, tapi ini ialah kita menurut kita punya pengalaman lah dalam itu. Okey. Okey, ada soalan lain tak? Ada lain punya soalan nak tanya yang berkenaan dengan apalah FB group ke, mudah ke, yang apa kita sampai tadi? Okey, kalau tak ada, saya nak teruskan dengan Elvin. Kita sambung. Ya. Satu soalan boleh? Ya, tadi yes. Yang berkenaan dengan mudah lah. Okey, ada kebarangkalian tak kalau kita post satu projek di mudah, gambar-gambar yang di reject?